Nā poro e hā nō Pōrīnetia tātou fārerei nei i teie pō, ʻia ora na, māuruuru maitaʻi tō tātou fārereiraʻa i roto i teie veʻa parau ʻāpī nā tātou, teie mai te mau tumu parau faufaʻa o tā tātou veʻa. Tē ō nei te mau piahi i roto i te tau fafaʻearaʻa, taime atoʻa ia nō te taiete Air Tahiti e faʻanaho i tāna mau rereraʻa manureva nō te faʻahoʻi i teie mau piahi i roto i tō rātou fenua ʻāiʻa, 59 te rereraʻa manureva tārenahia nō te roaraʻa o teie hepetoma. Pōriti tātere tātou i Pari, parau ʻoaʻoa nō te rahiraʻa o te mau tāvana nō te fenua nei, ʻua haʻamana te ʻāpoʻoraʻa ʻiriti ture i te ʻōpuaraʻa tuʻuhia e te mau toʻofa Lana Tetuanui e ʻo Tevaro Fritsch, ʻōpuaraʻa ture ʻo tei faʻaʻaʻano nei i te mana o te mau ʻoire, te tahi o te mau tumu parau pōriti tā tātou e tuatāpapa mai nā muri i tā tātou manihini, ʻoia hoʻi ia Edouard Fritch, tāvana nō Pīraʻe, e peretiteni atoʻa nō te tāpura huiraʻatira i te fare ʻāpoʻoraʻa rahi. ʻUa ʻāvarihia te pū faʻauʻi māʻohi nō te pae hitiʻa o te rā mā, pū teie ʻo tei fāriʻi i te feiā ʻāpī tei fifi i roto i tā rātou ʻohipa haʻapiʻiraʻa, taime nō te haʻapiʻi ia rātou i te tahi atu ā mau tuhaʻa mai te tautai, ʻaore ia a te faʻaʻapu. Hōmā, e ʻiritiraʻa i tā tātou nei veʻa nō teie pō, e taime tīaʻi maorohia teie e te mau piahi nō te mau motu, ʻoia hoʻi, te hoʻiraʻa ia i tō rātou fenua ʻāiʻa, muri aʻe i tā rātou tau haʻapiʻiraʻa, tuhaʻa ʻohipa teie ʻo tei haʻamata i teie pae poʻipoʻi nei, ʻia ʻāmuihia 59 te rereraʻa manureva nō te utaraʻa 1700 mau piahi i te roaraʻa o teie hepetoma i roto i te mau motu. Teie mai rā te pūʻohuraʻa a Hotuariʻi Colombani. Te mau mata ʻataʻata i te tīaʻiraʻa ʻia tomo i niʻa i te manureva, i teie poʻipoʻi nei, rave rahi te mau piahi ʻo tei faʻahoʻi atu i roto i tā rātou mau motu, inaha, ʻua tae tātou i roto i te tau faʻaearaʻa haʻapiʻiraʻa, e taime ʻoaʻoa teie, tīaʻi maorohia e teie nau tama nō te mau motu. Ben, je suis carrément content de rentrer sur Makemo parce que c'est vrai que la distance avec nos proches, ouais, c'est très difficile et ouais, je suis carrément content, ben, de rentrer sur Makemo aujourd'hui. Nō te faʻanaho i teie mau revaraʻa taʻa ʻē, ʻua faʻaineine te taiete manureva Air Tahiti 58 rereraʻa ʻāpī nō teie tau faʻaearaʻa, i te roaraʻa o teie hepetoma, e faʻautahia hau i te 1700 piahi, nō te faʻahoʻi ia rātou i te mau motu nō Pōrīnetia nei. Nō teie hepetoma tā tātou e haere nei, e piri tātou 1700 piahi, te hoʻi ra i roto i tō rātou mau parau fētiʻi, pū fētiʻi. C'est effectivement une E puʻe tau faufaʻa roa teie nō mātou, nō te mau tamariʻi, e te mau ʻutuāfare fētiʻi. I te roaraʻa o te matahiti haʻapiʻiraʻa, 10 000 tamariʻi tā mātou e uta nei. On transporte environ 10 000 enfants. I te taime a tau ai te manureva, rahi atu te ʻoaʻoa, ʻua fārerei te mau piahi i tō rātou iho ʻutuāfare fētiʻi, taime faʻahiahia mau nō teie mau ʻōroʻa hopeʻaraʻa matahiti e haere mai nei. ʻAe, ʻoaʻoa roa, ʻa tere ana hoʻi mai fenua nei, e te ʻoaʻoa nei iāna. E, ʻaita ʻoaʻoa rahi nō te mea ʻua tae mai te parau tamariʻi, ʻua tae atoʻa mai tāʻu tamahine, e, ʻaita ʻoaʻoa rahi, ʻoaʻoa rahi roa tō rātou taeraʻa mai i niʻa i te fenua. E nehenehe parau, mea te ʻōhieraʻa nō mātou, i niʻa i te faʻanahoraʻa i faʻanahohia nō teie mau tamariʻi. Mea fifi atoʻa nō rātou ʻia tae mai i Makemo nei. Teie nei, ʻoaʻoa atoʻa rātou haere mai te haʻapiʻiraʻa, e ʻia tae ra te taime e hoʻi, ʻoaʻoa rahi ia tō rātou. Ah, ça me fait du bien, là, je E mea faʻahiahia roa, e tāmarū maitaʻi vau i tōʻu tino nō te mea, te haʻapiʻiraʻa e mea rohirohi atoʻa, e tāmarū maitaʻi vau iāʻu, e faʻaineine maitaʻi nō te tomoraʻa haʻapiʻiraʻa. Je serai prêt aussi pour l'année prochaine. ʻUa riro teie faʻanahoraʻa te pū o te haʻapiʻiraʻa e te taiete manureva Air Tahiti, ei rāveʻa pāpū nō te nati i teie mau piahi e tō rātou mau ʻutuāfare, ʻia nehenehe rātou e fārerei faʻahou. E i te pae o te oraraʻa poritita, tere roa tātou i Pari, parau ʻoaʻoa nō te rahiraʻa o te mau tāvana, tāvana ʻoire hoʻi rā nō Pōrīnetia nei, ʻua haʻamana te ʻāpoʻoraʻa ʻiriti ture i te ʻōpuaraʻa e faʻatiʻa nei i te mau tāvana e faʻaʻohipa i te tahi mau mana mauhia rā e te hau fenua, ʻōpuaraʻa ture tuʻuhia e Lana Tetuanui ʻo Tevaro Fritsch, ʻāreʻa rā i tōna pae, ʻua pātoʻi ʻo Mereana Red Arbelo e tāna pupu GDR i teie ʻōpuaraʻa ture. Mai tā Jeanne Tino Rua e haʻapāpū mai iā tātou, ʻa hiʻo mai. L'Assemblée nationale a donc adopté. 76 reo turu, e 32 reo pātoʻi. I muri mai, e 2 hora i te tuatāpaparaʻa, ʻua haʻamanahia te ʻōpuaraʻa tātaʻiraʻa i te papa ture autonomie a tō Pōrīnetia, ʻIa nehenehe te mau tāvana e amo i te tahi mau mana e mauhia ra e te faʻatereraʻa hau fenua. Tumu parau teie ʻo tei faʻatupu i te umeumeraʻa i roto i te ʻāpoʻoraʻa a te mau ʻiriti ture, nā roto i te aniraʻa te pupu La France Insoumise, e ʻia tātarahia teie ʻōpuaraʻa. Ne tombez pas dans ce piège qui nous est tendu. ʻEiaha e hahi i mua i teie ʻōpuaraʻa ture, tītauhia e pātoʻi i te reira, nō te faʻatura i te papa ture autonomie a Pōrīnetia. Il en va de l'autonomie de la Polynésie. Et au fur et à mesure, et à chaque fois que je vous ʻIa faʻaroʻo atu vau iā ʻoe ʻei ʻiriti ture, ʻo ʻoe iho te taʻata ʻaifenua. Comportés comme des colons. Je souhaite répondre à la motion de rejet préalable défendue par monsieur. ʻIa faʻaroʻohia atu te ʻiriti ture Lachaud, e riro ra, tē hape ra mātou i tā mātou tautoʻoraʻa. Cette proposition de loi organique. Te pereraʻa poritita i mua i te mau māʻitiraʻa tāvana i piri mai ra, te faʻaauraʻa mai te hau farāni i tōna ihu i roto i te oraraʻa poritita tō Pōrīnetia, nō te tepute tāvini huiraʻatira ʻo Mereana Red-Arbelot, e maraʻa ia tātou iho, e au te papa ture autonomie tō Pōrīnetia i te rave i teie mau haʻamaitaʻiraʻa. Que se passera-t-il ? E aha te ʻohipa e tupu mai, mai te peu noa atu eʻita te manaʻo o te mau tāvana i te hau fenua i tū nō te raveraʻa i te hōʻē faʻaotiraʻa i te pae o te tōtiare, te ʻāruta i mareva ānei, nā vai e faʻaoti, te hau farāni, te ʻāpoʻoraʻa ʻiriti ture, Paris, ʻaore ia te mau haʻavā, terā te autonomie, e ʻōpuaraʻa ture teie ʻo tei ravehia mā te ʻore tuatāpapa hōhonu, ʻaita e hiʻoraʻa ātea. ʻUa tuʻuhia mai te reira tau ʻāvaʻe hou te māʻitiraʻa tāvana i hui toʻofa, nōʻu e pereraʻa poritita teie. Structurel. Te pātoʻiraʻa i teie ʻōpuaraʻa ʻiriti ture mai te huru ra ē tē huri atu ra ʻoutou i nā tāvana 46 i niʻa 48 e vai ra i Pōrīnetia. Te auraʻa, i te pae rahi o te nūnaʻa. I teie mahana, hōʻē noa faʻaotiraʻa tītauhia ʻoutou i te rave. Te ʻōpanipaniraʻa i te mau tāvana, ʻaore rā, te hōroʻaraʻa i tō rātou tiʻamāraʻa nō te raveraʻa i tā rātou ʻohipa. Toe noa atu rā, i teie nei, i te haʻamana i teie faʻaotiraʻa i roto i te ʻāpoʻoraʻa hui toʻofa. Terā nō te tuatāpapa i te parau o te mana o te mau tāvana, fārerei mai tātou te tāvana nō Pīraʻe, ʻoia hoʻi, ia Édouard Fritch, ʻia ora na te fārereiraʻa. ʻIa ora na maitaʻi, e tātou faʻaroʻo mai nei, ʻia maitaʻi tō tātou fārereiraʻa. Tē ʻite mai ra tāua, teie te tuʻuraʻa ʻāvaʻe mātāmua roa nō te mau tāvana, nehenehe parau, te pūʻohuraʻa i teie mahana, tē nuʻu noa ra te ʻohipa a te mau tāvana. I hiʻo i teie mau popaʻā e haere mai nei e parau i tō rātou manaʻo, i niʻa iho i tō tātou oraraʻa, i ʻō nei te māere roa au. Terā mau popaʻā mea faʻauehia rātou e te peretiteni o te hau fenua Moetai Brotherson, nō te haere mai e pātoʻi i teie nei ture. ʻO tei hinaʻarohia e nā tāvana 46, i niʻa iho i te 48, nehenehe parau ē te taʻatoʻaraʻa o te mau tāvana ʻoire. E ʻere teie te peu e hinaʻarohia e tātou, nō te mea, e tītauhia te mau tāvana e rave atoʻa i te tahi mau ʻohipa, ʻaita i roto i tō rātou mana i teie mahana. ʻIa tauturu vau i te feiā ʻāpī, nā roto i tā rātou mau tāʻatiraʻa, e faʻahapahia vau, nō te mea, ʻaita tōʻu mana i reira. Tā mātou ia te mau tāvana e ani nei, mea mā. Vaiiho mai nei e mātou, ʻia rave i te tahi tuhaʻa o te ʻohipa. E terā tuhaʻa o te ʻohipa, ʻeiaha nō mātou anaʻe i ʻō nei, i roto i te mau motu, i Nukutavake. Tē vai ra hōʻē faʻatere hau i reira e haʻapaʻo ra i te ʻohipa nō te faʻaʻetaʻetaraʻa tino. Tē vai ra hōʻē tuati e haʻapaʻo ra i te parau o te ʻohipa tōtiare, ʻaita, nā tāvana mā e haʻapaʻo nei i te ʻohipa. Nō reira, tā te tāvana e hinaʻaro nei, ʻia tuʻutuʻurihia terā tāvaha. ʻAita mātou e tītau nei hau atu te mana, tē vai ra tō mātou mana, ʻia nehenehe rā mātou e rave i te ʻohipa mai te ʻore e faʻahapahia e te ture i muri mai. Terā ia tā ʻoe i ʻite ra i teie mahana, peʻapeʻa roa nō teie tuahine tō tātou, ia Arbelot, ʻaita i ʻite nō te aha ʻōna e mītera ai. E pereraʻa poritita, ia. ʻAita, e faʻaueraʻa terā iāna. ʻAita ʻōna e hōroʻa ra i tōna manaʻo, mea faʻauehia ʻōna e parau mītera. Nō te mea, ʻua ʻite au ē, eʻita ʻoe e nehenehe e ʻape i te parau o te mau tāvana, tōna piriraʻa e te huiraʻatira i roto i tō tātou nei fenua. ʻIa hiʻo mai tāua te parau nō te mana o te mau tāvana i teie mahana, nehenehe ānei parau ananahi, e aha te mea e toe ra ia ʻoutou? ʻAita, te mea nō tā mātou e ani nei i teie mahana, ʻeiaha mātou ʻia faʻahapahia i niʻa iho i te mau ʻohipa e ravehia ra e mātou. Tauturu i te feiā ʻāpī. Te ʻohipa tōtiare, ʻaita mātou e nehenehe e tauturu i te ʻohipa tōtiare, nō te mea, ʻaita terā mana i roto i tō mātou rima i teie mahana. Nō te pae o te mau mūtoʻi, e matara mai teie parau ananahi, ʻaita tō mātou, mātaʻitaʻi noa mātou i teie mau faʻahuehueraʻa, ʻaita rā te mau mūtoʻi o te mau ʻoire e nehenehe e rave i te hōʻē faʻaotiraʻa i niʻa iho i teie mau tamariʻi e faʻahuru ʻē nei te oraraʻa. Te reira noa tā mātou e ani ra, e teie nei, teie tiʻaraʻa tō te peretiteni o te hau fenua, tē pātoʻi nei ʻoia teie aniraʻa a te mau tāvana, e fifi tātou. E fifi tātou, nō reira, mea huehue roa tō tātou oraraʻa, ʻia ʻite, ʻia hiʻohia tē ʻimi nei te mau tāvana e faʻatītīʻai faʻahou i tō rātou parau i tō tātou nei fenua, haere roa tātou i roto i te ʻāpoʻoraʻa o te mau tēpute e pūai ai tō tātou ʻahurepo. Hoʻi mai tāua i niʻa i te parau nō te tāpura faufaʻa Pōrīnetia, ʻua haʻamanahia te reira, te tāpura faufaʻa 2026, ʻaita ʻoutou i haʻahuehue ai, ʻia parauhia, te auraʻa ia, tē ʻāpeʻe noa ra ʻoutou. E hoʻi mai ia te parau o te nūnaʻa, i roto i teie tāpura faufaʻa. ʻIa hiʻohia te tāpura faufaʻa te uiraʻa, tei hea te vāhi e haʻamaitaʻi i te oraraʻa o te mau nūnaʻa. Tē faʻahiti mai nei tō tātou nei peretiteni, ʻa tē vai nei tā mātou faʻaotiraʻa nō niʻa i te ʻāfata e 4 miria e te ʻāfa. ʻEre? E 4 miria e te ʻāfa terā rā, i roto i terā 4 miria o te ʻāfa, ʻaita e tātarahia ra te tute o te māʻa i roto i tō tātou nei fenua. Tātara noa hia te tahi pae nō terā mau huiraʻatira e vai ra i te fenua ʻEnata, i te fenua Tuamotu, e te fenua Tuhaʻa Pae. E ʻo tātou i ʻō nei, 235,000 huiraʻatira tō Tahiti, Moʻorea, e ʻo Raromataʻi. ʻAita ʻo Raromataʻi i roto, nō te aha e nā reira e tōna nūnaʻa? Nō te aha e faʻataʻa e te tahi, e te tahi? Te reira tā mātou e pātoʻi ra, i roto, ʻia hiʻohia i roto i teie 4 miria e te ʻāfa, ʻaita e ʻite ra te mea e nehenehe e haʻamāmā te hoʻo o te māʻa ananahi. Roto i tā ʻoutou rururaʻa i teie mahana, ʻua tuʻu atu ʻoutou te tahi parau faʻaravaʻiraʻa i niʻa i te parau nō te mau tāmatamataraʻa ʻātōmī, ʻaita i haʻamanahia, te auraʻa ia teie mahana, e aha tōna ananahi? ʻUa tuʻu ai teie ʻōpuaraʻa i mua i te aro o te ʻāpoʻoraʻa rahi nō te faʻaʻite ai tō mātou manaʻo hōʻē, ʻia ʻimihia te mau rāveʻa atoʻa, i roto i te ʻāpoʻoraʻa rahi o te fenua, ʻia hōʻē mātou i mua i te parau o te tītīʻaifaroraʻa, faʻatītīʻaifaroraʻa te parau o te ʻātōmī. Tō mātou hoʻi haʻamataraʻa te parau huehia mai nei. I manaʻo au i te tāvini huiraʻatira i teie mahana, tē hiʻo noa ra ʻōna i muri, nō te tāmata i te tātara te fifi nō ananahi. Tē hiʻo noa ra rātou tō ʻoutou hape. I roto i terā hiʻoraʻa i muri, te reira te vāhi tāʻu e peʻapeʻa nei, e faʻahaparaʻa rahi. ʻAita e parau maitaʻi tō te farāni i roto i tō tātou fenua, ʻia faʻaroʻohia atu tō rātou parau. ʻUa ʻite tātou ʻua tupu te hape. ʻUa rave te farāni i tā rātou tāmatamataraʻa. ʻUa rave te marite i tā rātou tāmatamataraʻa. ʻUa rave tō te fenua Peretāne i tā rātou i ʻō nei i roto i te moana Pātitifā. ʻA tāhōʻē riʻi ai tātou, ʻia hōʻē tō tātou reo, tātou i ʻō nei, tātou roto i te moana Pātitifā, te forum e tē vai atu ra, ʻia nehenehe tō tātou reo e faʻaroʻohia mai. Te reira noa, nō reira, nō tō mātou ʻāmahamaharaʻa i teie pae hopeʻa nei, ʻua parau tē tātara ra vau teie ʻōpuaraʻa. Tiʻaturi tātou e hōʻē mai ʻoutou i teie matahiti i mua nei, māuruuru maitaʻi. E pure, e pure ʻia hōʻē nō te mea, ʻaita anaʻe tātou e hōʻē, ʻaita tō tātou reo e faʻaroʻohia. Māuruuru maitaʻi Peretiteni nō teie mau haʻapāpūraʻa nā ʻoe. Terā e pūʻoiraʻa i tā tātou nei veʻa nō teie pō, te tahi parau poto nā tātou muri aʻe tō te mau tuani e haruraʻa mai, e 23 kiro rāʻau taʻero ice e 5 kiro rāʻau haʻapūai tino i te ʻāvaʻe mē 2025 ra, ʻua ʻiriti te ʻāua mūtoʻi farāni i te hōʻē tītorotororaʻa i teie mahana, e vaʻu taʻata tei tāpeʻahia mai, ʻua haru atoʻahia mai 1 kiro e 900 terāma ice, piri i te 5 mirioni farāne, maha pereʻoʻo, 17 fauraʻo piti huira, hōʻē poti mārara, hōʻē fauraʻo jet ski, ʻo tei haru atoʻahia mai, e maha ʻo tei tuʻuhia, maha taʻata ʻo tei tuʻuhia i mua i te haʻavā uiui i teie mahana nei, e toru ʻo tei utarohia atu i te fare tāpeʻaraʻa, mau parau ʻāpī tā ʻoutou e nehenehe e hiʻo mai i niʻa i tā mātou nei reni natirara, TNTV News, Thomas Pifa. Haere mai tātou i reva roa tātou Hitiaʻa o te rā. Muri aʻe piti matahiti paturaʻa, ʻua matara te mau piha haʻapiʻiraʻa ʻāpī nō te pū faʻaui māʻohi nō Hitiaʻa o te rā. ʻUa tupu te ʻōroʻa ʻāvariraʻa i teie poʻipoʻi nei i Papenoʻo, pū teie ʻo tei ʻōpua nei e haʻapūai i te ʻohipa tautai, nā reira atoʻa te ʻohipa faʻaʻapu. Tauhiti Toniwa Musan te mau tātararaʻa. I mua noa mai te tahua tūʻaro nō Pitohiti i Papenoʻo teie pū faʻaui māʻohi nō Hitiaʻa o te rā i te patu ʻāpīraʻahia. E nā roto teie tomoraʻa fare, haʻamaitaʻi atoʻahia te mau tārena haʻapiʻiraʻa, te tumu, tē tūtonu nei te mau haʻapiʻi tamariʻi, e taui te hiʻoraʻa o te taʻata i mua i te mau pū faʻaui māʻohi. ʻIriti mātāmuahia i te mataʻeinaʻa e Yves Doudoute, ʻa 40 matahiti teie nei, nā roto te manaʻo fāriʻi i te mau tamariʻi ʻia ʻore rātou ʻia ʻōtare noa i roto i te ʻoire. E piti vāhi fare piha haʻapiʻiraʻa nō te mau ʻite atoʻa, tē vai ra tō te ʻāuri, tē vai ra tō te tūtūraʻa māʻa, e tē vai ra tō te faʻaʻapu. Vāhi ʻāpī tā mātou i tāpiri, te parau ia nō te vānira. ʻUa riro teie mau pū ei rāveʻa nō te faʻahoʻiraʻa teie mau tamariʻi i te haʻapiʻiraʻa. C'est toujours de voir mes professeurs. Mea au aʻe nāʻu te haʻapiʻiraʻa e te mau ʻorometua nō te pū faʻaui māʻohi. Le collège. 280 mirioni te tāpura faufaʻa o teie pū ʻāpī, amohia te hau nui, te hau fenua e te ʻoire, nā reira atoʻa te tahi mau hui faʻaroʻo e tāʻatiraʻa, e pae piha haʻapiʻiraʻa e toru nō te mau tōroʻa rau, haʻapiʻiraʻa faufaʻa i roto i te oraraʻa mataʻeinaʻa. ʻIa tomo mai ʻoe i roto i te ʻoire Hitiʻa o te Rā, e aha te mea tā ʻoe i ʻite ra, te moana. E i roto i tā mātou hiʻoraʻa, mea faufaʻa iho ā ia, ʻia faʻanahohia mai teie haʻapiʻiraʻa nō te tautai. Terā rā, e tiʻa hoʻi ia, ʻia haere hoʻi i niʻa iho i te arataʻiraʻa a te ture, nō te pāruru maitaʻi i tā tātou nei mau piahi, ʻaita e ʻohipa maitaʻi roa, nō te mea teie te tahi mau, te tahi hiaʻai rahi a te fenua, i niʻa i te parau nō te raveraʻa ʻohipa. I Papenoʻo nei, hau i te 20 tiʻahapa mau tamariʻi mai te 12 matahiti, noa atu ē e ʻere teie tā rātou fā mātāmua, ʻua riro teie mau pū faʻaʻaui māʻohi ei rāveʻa nō teie mau tamariʻi, ʻia hoʻi i roto i te mau haʻapiʻiraʻa tuatoru. E nō te mea hoʻi tē piri mai ra te ʻōroʻa Noera, tīaʻi noa atu tei roto te mau fatu taiete i te faʻaineineraʻa i tā rātou mau hoʻoraʻa tauihaʻa nō te pāhono i te hiaʻai o te mau hoani, tē vai ra ʻo tei haʻamata i te poroʻi i tā rātou mau tauihaʻa a toru ʻāvaʻe i teie nei. Teie mai ra te mau tātararaʻa hau atu a Juliano Tautu i niʻa i te mau hōhoʻa a Hoanui Atuahiva. I roto i teie fare toa, tei roto te mau rave ʻohipa i te faʻanahoraʻa, e ʻāpapa maitaʻi i te mau tauihaʻa tei ʻore i pau te hoʻo i te roaraʻa o te matahiti. Nō te faʻaʻōhie i te hahaereraʻa o te mau hoani, e hou ā fāriʻi atoʻa ai i te mau tauihaʻa ʻāpī. On a pas mal de choses qui arrivent. On a notamment des choses qu'on a déjà eues en magasin, mais de nouveaux stocks qui arrivent. Mea rahi te tauihaʻa e tae mai, tē vai ra te tauihaʻa e tē vai ra i roto i te fare toa, te auraʻa ʻua poroʻihia nō te faʻarahi atu ā, tē vai ra tā mātou piri aro Tahiti, e mea ʻāpī, e mea tere roa. ʻUa manaʻo mātou e tae mai i te matahiti i muri nei, terā rā, ʻua faʻaarahia mai e tae mai hoʻi i te matahiti. C'est vraiment top. ʻO nei, e mea huru taʻa ʻē riʻi te faʻanahoraʻa, maoti teie tahua natirara piʻihia e-commerce, ʻōhie te poroʻiraʻa i te mau tauihaʻa, vitiviti atoʻa i te tae mai, maoti te manureva, hau roa atu i te ʻōhie, i niʻa noa i te tahua natirara te hoani e faʻaau ai i tā rātou mau tauihaʻa. Alors, les différences entre un commerçant classique et un e-commerçant. Te taʻa-ʻē-raʻa te fare toa e ʻo mātou, ʻaita tā mātou e fare, e mea haʻaputu noa te mau tauihaʻa i te ʻutuāfare, e tei niʻa mātou i te tahua natirara, i reira noa te hoani e poroʻi ai te tauihaʻa tā rātou e hinaʻaro. E mea iti roa te haʻamāuʻaraʻa, e ʻohipa noa ʻoe i te fare, mea ʻōhie atoʻa nō te mau hoani mai te mea ra iho ā tei roto atoʻa ʻoia i te fare toa. E hiʻo ʻōna i te mau hōhoʻa, māʻiti maitaʻi, hou ʻa hoʻo atu ai, e tē vai ra tā mātou mau rave ʻohipa nō te ʻāfaʻi roa i tāna tauihaʻa i te fare ʻaore rā i tāna vāhi ʻohiparaʻa. Comme ça, il va, il sélectionne et nos livreurs livrent directement, ben, à leur domicile ou bien sur leur lieu de travail. Tei pāpū, mai te mau matahiti atoʻa, tītauhia e poroʻi ʻoiʻoi te mau tauihaʻa, inaha te fā, ʻia tae vitiviti mai, faʻanaho hou ʻa tomo atu ai i roto i te ʻōroʻa Noera. Ouais, on s'y est pris quand même bien en avance. E poroʻi ʻoiʻoi hoʻi mātou, mai te fāito 5 e 6 ʻāvaʻe nā mua aʻe, inaha te fā, ʻia tae ʻoiʻoi mai nā mua aʻe i te taime e hinaʻarohia ai. Au moment voulu. ʻUa poroʻi rahi mātou, taiʻo noa ʻoe, toru haere atu maha ʻāvaʻe teie nei, tō mātou faʻaineineraʻa nō teie ʻōroʻa Noera. E tāʻu mau tauihaʻa e tae mai, nā niʻa i te manureva, e mea vitiviti aʻe ʻia nehenehe vau e tāmatamata nā mua roa. Te tiʻaturiraʻa, eʻita ʻoutou e ʻere i te tauihaʻa hōroʻa nō teie ʻōroʻa Noera i te matahiti ʻāpī, te mea noa e toe ra, te haʻaputuraʻa ia i te ʻaratita, inaha, eʻita e fāriʻihia te tārahu. Terā hoʻi mā hope roa teie veʻa nā tātou, roto maʻa taime iti tā tātou veʻa reo farāni, haʻapaʻohia mai Sophie Gebel, e taʻa ʻē roa tātou i niʻa i te ʻāruʻi tataʻuraʻa tere hīmene, te hono ʻutuāfare a te pū faʻatere o te autaeaʻeraʻa o tei tupu i nā pō nei i te fare Tauhiti Nui. Fārerei ā tātou ananahi pō, te aroha ia rahi, pārahi, ʻia ora na. E kite nei au ia koe mai nei. Tō mata marū, tō tino mānea. Toro mai tō rima, kia mau piri taua e ʻine. Tē kite nei au ia koe taku tāne. Tō mata marū, tō tino mānea. Tuku mai tō rima.